pasa? Te creíste la dueña de la estrella, pero que la dueña es loca, bonita, pasaste de princesa a plebeya. No sé cómo. No, vuto meter el gol, dai. Ciao.